Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj caw nej txhua leej txhua tus los saib phooj ywg Neeb Muas tus nyuj, xws li yog tus no na, tus me nyuam ntsuag nyuj kub zoo thiab. Leej txiv nrau zoo heev na, leej txiv lawv yuav mus rau sab Vias Cas sab nrad lawm na, lawv kuj yog yuav rau phav tsib mus rau sab nrad lawm thiab. Ces hnub no kuv coj nej txhua leej txhua tus los mus saib phooj ywg Neeb Muas tus nyuj, tus me nyuam nyuj daj kub ntev li qhov nej pom no na. Hnub no kuj yog vas thib 16 lub 7 hli ntuj 2021. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj qis taub tsawv li qhov nej pom no tab sis nrau lawm kuj yog paub kub tas zog na. Tus no twb nrau raug raug na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Kub soob tsawv li qhov nej pom no, kuj yog ib tug me nyuam nyuj nyiam nrau thiab nrau lawm paub kub tas zog na, kuv ntsia ntsoov nrau ntag na. Tus no kuv twb ntsia ntsoov nrau raug kiag ob kub na tus no. Li no kuv lam muab yees los yog muab thaij rau nej saib xwb. Sab kub sab tod ib nyuag pau zog na, sab xis tom no tsa zog me me aiv na. Lam muab thaij tso rau nej saib seb nej puas nyiam li cas na. Tej zaum nws muab lab daig na, qaum pob ntseg no tseem zoo li hlua tseem muab zawm ib qho zoo li kas lawm thiab. Ho tus rau sab hauv no los zoo li tseem ceg ceg na. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus, leej txiv lawv yuav kiag rau phav tsib mus rau sab Vias Cas sab nrad. Nws yog tib co noob nyuj zoo nkauj xwb. Tus no yog nws tus tij laug Tswv Vaj Muas tus, ces nws mus yuav 8 lab los na, tus no tab yuav thaum me me aiv na. Kuj yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab nyiam nrau kawg kiag na tus no. Siab ntsho li qhov nej pom no, duav ntev nqa li qhov nej pom no thiab. Yog leej twg nyiam los sau ntawv nug tau na. Leej txiv ces yog tus nyuj npaum faj kub caws los yog mus rau sab Vias Cas sab nrad tus me nyuam kiag, los yog rau phav tsib na, leej txiv nrau zoo heev na. Tej zaum nej twb ho pom leej txiv los kuj ho tsis tau pom thiab yom, vim rau qhov tias lawv nyuam qhuav yuav los mus tsis ntev xwb. Yis los nyob siab tsawv li qhov nej pom no. Yis nrab qaum nyob zoo zoo xwb na tus no. Yog leej twg xoom cai no los kav tsij sau ntaub sau ntawv nug tau na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog li kuv coj nej los saib li no xwb, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom.